ายเป็นกระแสและถูกพูดถึงไม่น้อยหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปการออดิชั่นบทเจมส์บอนด์007ของเฮนรี่คาวิลบนสื่อออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้อย่างที่เราทราบกันดีว่าเมื่อ20ปีที่แล้วเฮนรี่คาวิลคือตัวเต็งคนสำคัญที่เกือบจะได้รับบทเป็นเจมส์บอนด์มาแล้วแต่ด้วยอายุที่น้อยเกินไปเลยเสียบทบาทนี้ให้กับแดเนียล เครกไปนั่นเองสำหรับการออดิชั่นในครั้งนั้นจะเป็นการแสดงในฉากที่บอนด์สนทนากับซีเนีย โอนาทอฟในคาสิโนจากหนังบอนด์เรื่อง Golden Eye ซึ่งก็คือฉากที่เราเห็นอยู่นี้นั่นเองครับในอดีตที่ผ่านมานั้นการออดิชั่นบทเจมส์บอนด์007จะต้องแสดงในฉากที่บอนด์แนะนำตัวกับทาทินา โรมาโนวาจากเรื่อง From Russia with Love ครับแต่เนื่องจากหนังบอนด์เรื่อง Casino Royale จะมีฉากที่เกี่ยวข้องกับคาสิโนเป็นส่วนใหญ่อีกทั้งเรื่อง Golden Eye กับ Casino Royale ก็เป็นผลงานของผู้กำกับที่ชื่อมาร์ติน แคมเบลเช่นกันจึงอาจเป็นสาเหตุให้การออดิชั่นในตอนนั้นเปลี่ยนมาใช้เป็นฉากนี้แทนนั่นเองครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมการออดิชั่นของเฮนรี่ คาวิลกันเลยครับ Banker. It appears we share the same passions. 3, anyway. I count 2. Motoring and baccarat. Oui, pour la banque. I hope your third is where your real talent lies. One rises to meet the challenge. Double. Sweetie. Cat. 5. 6, bank loses. Enjoy it while it lasts. The very words I live by. So tell me, what are the words you live by? The trick is to quit while you're ahead. I never learned that trick. Perhaps you'll show me how it's done. Vodka martini, shaken, not stirred. And you? The same. And how'd you take it? Straight up, with a twist. Thank you, Mr. Bond. James Bond. Then you're on the top. On a top. On the top. Your accent. Georgian. Very good, Mr. Bond. You've been to Russia? Not recently. Used to drop in occasionally. Shoot, in and out. It's very different now. A land of opportunity. With a Ferrari in every garage. Not quite. That belongs to a friend. Tip for your friend. The French plates this year begin with the letter L. Even the counterfeit ones. And what rank do you hold with the Motor Vehicles Department, Mr. Bond? Commander. Shall we go? This one is an admiral. I like women who enjoy pulling rank. Nice to meet you, Mr. Bond. The pleasure, I'm sure, was all mine. เฮนรี่ คาวิลเกิดเมื่อปี 1983 การออดิชั่นในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2005 ดังนั้นเขาจึงมีอายุราวๆ 22 ปีในขณะที่ออดิชั่นบทนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาได้รับบทเป็นบอนด์ในเวลานั้นจริงๆ เฮนรี่ คาวิลก็จะกลายเป็นเจมส์ บอนด์007ที่อายุน้อยที่สุดไปในทันทีครับ นอกจากเฮนรี่ คาวิลแล้วยังมีนักแสดงชายอีก 3 ท่านที่มีโอกาสได้ออดิชั่นบทเจมส์ บอนด์ในเวลานั้นด้วย เริ่มที่คนแรกคือ รูเพิร์ต เฟรนด์ซึ่งมีอายุราว 24 ปีในการออดิชั่นครั้งนั้นครับ 7 à la banque. Banker. It appears we share the same passions. 3, anyway. I count 2. Motoring and baccarat. Oui, pour la banque. I hope your third is where your real talent lies. One rises to meet the challenge. Double. Suivi. Carte. 5. 6, bank loses. Enjoy it while it lasts. Very words I live by. So tell me, what are the words you live by? The trick is to quit while you're ahead. Now that is one trick I've never learned. Perhaps you'll show me how it's done. A vodka martini, shaken, not stirred. And you? The same. And how do you take it? Straight up, with a twist. Thank you, Mr. The name's Bond. James Bond. Then you're on the top. On the top. On the top. Your accent is Georgian? Very good, Mr. Bond. You've been to Russia? Not recently, but I used to drop in occasionally. Shoot in and out. It's very different now. A land of opportunity. With a Ferrari in every garage. Not quite. That belongs to a friend. A tip for your friend.
The French registration plates for this year's model start with the letter L, even the counterfeit ones. And what rank do you hold with the Motor Vehicles Department, Mr. Bond? Commander. Shall we go? This one is an admiral. Would you like a lady who enjoys pulling rank? Nice to meet you, Mr. Bond. The pleasure, I'm sure, was all mine. คนต่อมาคือแซม วอทิงตัน ซึ่งเป็นนักแสดงชาวออสเตรเลีย เขาอายุราว 29 ปีในขณะที่ออดิชั่น ซึ่งหากเขาได้รับบทเป็นบอนด์ในตอนนั้น เขาก็จะเป็นเจมส์บอนด์ชาวออสเตรเลียคนที่2ต่อจากจอร์จ เลสบี้นั่นเอง Set à la banque. Banco? Please, we share the same passions. Or three, anyway. I come too, motoring and baccarat. Sibby? Oui, pour la banque. I hope your third is where your real talent lies. One has to rise to the challenge. Double. Sibby? Gade? 5. 6. Bank loses. Enjoy it while it lasts. Yeah, that's the rule I live by. And what is the rule that you live by? The trick is to quit while you're ahead. Well, that's a trick that I've yet to learn. Perhaps you can show me how to do it. I'll have a vodka martini. Shaken, not stirred. Have you? The same. How do you like to take it? Straight up, with a twist. Thank you, Mr. My name's Bond. James Bond. Zinnia on the top. On the top. On the top. Your accent, it's Georgian. Very good, Mr. Bond. You've been to Russia? Oh, not recently. But on occasion I do like to drop in, shoot in, shoot out. It's very different now. There's A land of opportunity. land of opportunities, is it? Like there's a Ferrari in every garage. Not quite. That belongs to a friend. Yeah, well, a tip to your friend. The French number plates for this year's model Ferraris all start with the letter L. Even the counterfeit ones. And what rank do you hold with the Motor Vehicles Department, Mr. Bond? Commander. Miss on the top. Shall we go? This one is an admiral. You know, I love a lady who pulls rank. Nice to meet you, Mr. Bond. It was a pleasure. But I feel it's all mine. ปิดท้ายด้วยแอนโทนี สตาร์ นักแสดงชาวนิวซีแลนด์ ซึ่งมีอายุราว 30 ปีในการออดิชั่นครั้งนั้นครับ Banco. Appears we share the same passions. 3 anyway. I count 2. Motoring and baccarat. I hope your third is where your real talent lies. One rises to the challenge. Enjoy it while it lasts. Very words I live by. So tell me, what are the words you live by? The trick is to quit while you're ahead. There's one trick I've never learnt. Perhaps you'll show me how it's done. Vodka martini, shaken not stirred. And for you, The same. how do you take it? Straight up, with a twist. Thank you, Mr. Name's Bond. James Bond. Xenia Onatop. On a top. Onatop. Your accent, Georgian. Very good, Mr. Bond. You've been to Russia? Not recently. I used to drop in occasionally, shoot in and out, It's very different now, a land of opportunity. with a Ferrari in every garage. Not quite. That belongs to a friend. Little tip for your friend. French registration plates for this year's model start with the letter L. Even the counterfeit ones. And what rank do you hold with the Motor Vehicle Department, Mr. Bond?
Commander? This one is an admiral. I like a woman who enjoys pulling rank. Nice to meet you, Mr. Bond. The pleasure, I'm sure, was all mine. และเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกอย่างไรกับการออดิชั่นบทเจมส์บอนด์ของพวกเขาบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ